Ha neuze diwar-benn ar pezh a peus kanet, se kontañ un dra bennak diwar-benn pep hini reiñ peus e soñj de tout ar re. Oh, deus popcornoù eno, se vije pennad amzer marteze, met klask meump reiñ un tañva n'eo ket deus tout pezh zo 'barzh labour ledan a-barzh he dastumad, met bepred meump klask reiñ Benn fin hon met da bourmen 'barzh he 'barzh he oberoù ha 'barzh he 'barzh he 'barzh freuz he labour ha ha meump bet c'hoant partajiñ gant an dud pezh pezh oa bet kavet ganimp 'barzh 'barzh ar bourmenadenn-se. Hag eüruzamant a oa ganimp ul lec'h un dezenn tezenn tezenn Hervé Potser diwar-benn Alexandre Lédan ha dre-se hon gallet kaout omp hent. Gwir eo, me zo bet fromet da vat o klevet Marthe o kanañ gwerzioù zo, kanaouennoù zo, ha n'int ket bet kanet kichamant morse abaoe 3550. Hag en un taol e klever ar pezh o deus klevet ar vrezhonegerien 200 vloaz zo quoi. Ha gwir eo on bet fromet da vat hag eo ur blijadur da glevet hag bennozh Doue d'ar skipailh evit al labour ho peus graet. Ha kement all dit-te. Betek-henn ne oa bet den ebet o labourat war an dachenn-se. Ba, ge, sur zo bet, zo bet, bon, klaskerien zo bet, zo bet a-dra-sur, hag, hag Hervé neus bet ar brasañ labour diwar-benn diwar-benn ledan. Kanerien zo bet sur war vont d'ober ur sell, met peogwir eo benn fin eo un oberenn hag a zo pell war diwimp en amzer. Mañ tont deus ur bed all ha mañ tont deus ur bed ha n'eo ket bed ar bed a ranveomp ar muiañ deus an naontekvet kantved he hini ar romantelezh, le romantisme. Ha n'eo ket hini Ledan. Ledan a zo un den deus, deus an amzer a-raok. Ganet eo a-raok an dispac'h ha n'eus bet bevet etre an amzer-se hag ha komañsamant an eil empire. Ha n'eo ket bet ar romantelezh, n'eo ket, n'eo ket bet stummet gant ar romantelezh 'vel, 'vel, 'vel Kervarker, 'vel, 'vel tout an dud zo deuet, zo deuet goude. Hag ivez zo dishañval he langaj ar arzour ma ket zo dishañval, pezh n'eus klasket ober oa dishañval hag hag ivez oa dishañval penn-da-benn. Hag, hag ivez da sonerezh ivez. Pezh vez, vez gwall splann 'barzh an diello hep penaos un den 'vel Alexandre Lédan a glewe a bop sort Tonioù diwar ar maez, tonioù kozh, tonioù nevez, tonioù gall, tonioù, tonioù oa deus ar c'hiz 'barzh ar Frañs a-bezh, tonioù evel Joconde ha Cambiron ha, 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 ha euh, Reine des cieux, ô divine Marie, asambles gant tonioù 'vel, 'vel hini, an hini zo muiañ brudet dindan anv Konskriet Plouilio ha tout. Ivez oa, oa, oa bet mesk, mesk divesk. Ha se zo mil interesant da lenn. Ha gwir eo ouzhpenn-se penaos brud fall zo war e anv, war anv Ledan abaoe abaoe Kervarker. Ha gwir eo pa gaozeer diwar-benn Ledan, diouzhtu e vez soñjet oh ya, bon, ur mouler, ya, skrivañ a rae brezhoneg, met bon, peseurt brezhoneg? Ha setu renket an traoù. Ha gwir eo pa groger da glask war e da furchal un tammig, pa weler tout al labour en deus klasket ober evit ar vrezhonegerien en e amzer, levrioù ha levrioù zo hag a zo talvoudus da vat. Soñjal a ran e Simon a Vontroulez. Un droidigezh eo sañset, met e gwirionez eo ul levr adsavet penn-da-benn e Breizh-Izel evit tud ar vro. Hag traoù a bep seurt, pechoù-c'hoari, traoù a bep seurt. Ar gwir eo, un doare eo da lakaat anezhañ war wel da vat en-dro ha n'eo ket fall. Ha meump ket fin da se. Bremañ p'em eus bet tro d'hor anaoudegezh gant un den a-feson. Donc vont de diskregiñ diontañ. Non mais gwir eo zo bern traoù d'ober c'hoazh gant gant diwar labour ledan gant gant he labour. Ha pet kanaouenn zo neuze e ket. N'eus ket soñj ket. Kement-se. Eizh dornskrid a zo hag ez eus ouzhpenn 400 pe 500 pajenn e pep hini. Da eo n'eus ket soñj ken pet a zo met ur bern. Hep kontañ tout ar re zo bet moullet ha n'emaint ket e-barzh an dornskridoù. Ur bern a zo ivez. Ha na oa deus a vez gwelet barzh un dornskridoù na vije dispriz ebet gantañ deus sort kanouenn ebet. Izel oa adarre oa ket a sell a skrivagner meur pe ro ket a santimant boped da vezañ klask sevel ur pennoberenn a lennegezh. Met just labourat evit an dud, diwar danvez an dud, barzh yezh an dud, 'vel oaint quoi. Se zo marc'had ya, soñj din. Pe uvel da nebeutañ. Hag ya, da stummet tout ar pezh a gave e brezhoneg, forzh penaos. Hag bon, kanaouennoù farsus, traoù dic'hortoz, matre traoù ne blij ket a blijfe ket da dud zo, met bon, an dra a ziskouez mat ivez ne oa ket nemet gwerzioù, kantikoù e Breizh, eus e oa kanaouennoù a bep seurt, ha lod anezho a dalv ar boan bezañ klevet. Hag Ya, ha surtout, surtout he, he, pa vez kanet. Kar un dra he lenn anezhe, ha pa vez, pa vez, pa, pa chomer just da lenn ar c'hanoùennoù, kanoùennoù ledan, a chomer marteze un tamm war, war dreuzoù an nor. Abalamour vez, vez gwelet splannoc'h pegen dishañval eo e vrezhoneg deus, deus, deus an hini a, a, a heie, lak a ra bern gerioù galleg 'barzh, ha, ha, brezhoneg beleg eo, kar me, ledan oa bet, oa bet stummet gant e veleien benn fin. Setu n'eus ket deus ouezi deus se, met se oa pezh a vije lennet gant an dud, se oa pezh vije, vije gortozet gant an dud ivez da c'houl-se. Mais pa chomer just war, war an dra-se a dremener e biv d'ar pezh a c'hall bezañ a ganouen a ganouen vez kanet. Hag a wech krog da, da gan anezhe, ben vez ket santet, memes ar yezh, vez ket santet memes mod. Nag ar yezh, nag ar sujed, a bop sort vez dont ra an traoù 'n o vlas. Memes evit ganoù ispisial war vel an instruction no enep da c'holera, eh ben dont ra da vezañ ur ganouenn ha dont ra da gontañ traoù dimp quoi. Ouzhpenn ouzhpenn ar fed heret heret goullonderiñ ar podoù kamm quoi. C'est là. Mat. Bon, bon, oui, tombé.